haina hai lam chago joto kokporo hamjak manai tongnai rungno ke bayap chong den video ke khoroksa bukuk sakbai thang sakabo tamani hamba bini love story video tem chhananai normal toni video pa sangke norok poilane sini paithak jorana toni video ke saimanai ke buji manai ke poilane sanai bukuk jo khoroksa sakri khlai haikba sakri khayai tamani hamba bo tangge birman mana nangkha sulabai khoroksa sulabai bo sakri khaitane nugoi hamjakha borong nanang o borong no bo hamjagai khoroksa bukuk jo ke hamjagai kok rukha ke hamjagai kok salai kha sulabai ke kok salai borok ke tamane ma hamjak laikha ke kisimisa number nangoi hekbo kok saka number nai kok samane pore ke hamjak laikha hamjaklane pore ke hamjakma bukha phai ke tar pore ke o borok khoroksa bukung no chakri khlai hekba bini chakri khlai mani tamni himba chakri khlai hingba silang ke burja bini hamjak mano tamni himba silang ke bono hamjaka propose khaika ar pore ke propose khaye bo hamjaka khoroksa bo chakri khlai hediba chakri khlai mani ke bo o jaga ke bobai hamjak laikha hamjak lama pore ke tar pore ke bobai hamjaka hamjagai tamni himba bo khoroksa sila bujiya tamani bujiya angkha bo bono haiko bo phunga ke thango te horong ke phayo haida ke horong ke phayo ke ba ar pore ke bono haikba ono alka silabai hamjago heke alka silabai tongo obagai bono risika kha sida ke tamani himba khoroksa bo ke risika nang sila tamani himba bukuk so siang ke ba bai ke bono sinai ke ba bu hamjak gase bono hamjak ke bo saimiang ke ba hama hamjaka siang ke ba hamjana haida gitar pore ke o sula angkha belake bukha risika nang borok tamani himba bo sula da angkha belake risinango eke bukuk chuk chakri khlaina ke buto chakri khai hediba phunga ke thango horong ke phayte bo sareng ke phayo obagang ke phaikang ke bo risinango tamni himba bukaisa borok bai risinango hediba bini hamjagma borong se risikago te alka chlaba hamjana alka chlaba tona hini risikago o bukuk chungno oke bukuk chung tongmang chamang tamni ke amte ongya totei tamni ang amte hanjana nang saka ke samake usula belake jole jagai bana yakar thangkha ke tamni himba sula bono hamjangmana subaye yakar thangkha te hamjangma te bono tabo ke bukuk chuk usula bono yakar thangkha bukuk chung tabo belake bina hamjangmana te wacha kifil mana muchungo te belake dukhu tini bukuk chuk hamjangma breakup ta khaidi इजाज़त के लाइक खाई देते चैनल को तो सब्सक्राइब खाई देते डिस्प्ले नंबर तो चीनी स्टूडियो शेयर खाई मन रखबो के बाय।